Yo es que hago muchas de un mismo. Va. Salí en segunda fila. Si os dais cuenta, es como un blog. Cada cosa